Ныр та Архонкӕйы ныридӕгӕн цы бӕрӕгбон сарӕзтой, уый тыххӕй бӕлвырддӕр. Хъазахъаг зарджытӕ, хъӕлдзӕг кӕфтытӕ ӕмӕ адӕмон хъӕзтытӕ. Бӕрӕгбоны программӕ рауад хъӕздыг ӕмӕ мидисджын. Станицӕйы сӕйраг парчы адӕмӕй къахбавӕрӕн нӕй. Стырӕй, чысылӕй ӕрбацыдысты бӕрӕгбонмӕ. Сӕйраг уынджы равӕрдтой станицӕ кӕд фӕзынд, уӕдӕй нырмӕ историйы тыххӕй стенд. Кӕй фӕнды, уыдоны та ахуыр кӕнынц хъамайӕ хӕцыныл дӕр. Парчы ма сӕ дӕсныйад ӕвдисынц ӕрмдӕснытӕ. Бынӕттон национ ӕхсӕнадтӕ, скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ бацӕттӕ кодтой равдыстытӕ. Культурӕйы хӕдзары та сарӕзтой стыр концерт. Архонкӕйы цӕрджытӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Станицӕйы дӕсхуыздӕр цӕрӕджы схорзӕхджын кодта майдантӕй. Уважаемые жители станицы Архонской, дорогие земляки, рад приветствовать вас на юбилейной годовщине основания казачьей станицы Архонская. 180 лет назад на этом месте было заложено первое поселение казаков. Нет такого села, поселка, города на карте республики, который не был нам дорог. Но есть села, которые на особом счету, которыми мы гордимся. И станица Архонская из их числа. Те, кто бывал у нас в республике, знают, Осетия – это не только горные селения с родовыми башнями, но это еще и казачьи станицы, где традиции мужества и доблести, лихой казацкой отваги передаются из поколения в поколение от отца к сыну.